Mantap Om dapurnya. Terima kasih sudah berkardus. Halo teman-teman, selamat pagi. Kayaknya enaknya ini pagi ini kita sarapan pakai daging burung ya. Kita akan proses daging burung hasil kita buru kemarin. Berangkat ke dapur. Sekedar. Oke teman-teman, ini kita sedang melakukan proses pemasakan hasil berburu. Banget nih ya, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 lah, pokoknya banyak banget lah, sekitar 15 ekor. Tunggu proses selanjutnya ya. Ini prosesnya ya, proses masaknya nih, mantap guys. Teman-teman, ini udah mau matang nih. Lagi kita sapa hasil buruan kita. Yes. Dulu guys. Ini udah matang hasil masakan kita. Ini burung terus. Sambal guys, ini daging burungnya tadi yang sudah kita proses, kita masak. Saya ngambil yang ruak-ruak aja. Ini kalau makan itu jangan pakai sendok guys ya, pakai tangan aja biar jos. Ayo kita lanjut makan. Ayo teman-teman, kita lanjut makan daging burungnya. Mantap jiwa. Ini daging teruk teman-teman, kita lanjut makan aja ya. Jangan lupa baca doa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berikan firman rojak dan bukan ya guys, bukan. Perjuangan kita. Mantap Om dapurnya.